Bien attrapé, Mila. Il a atterri dans mon chapeau. Un requin! Il y a un requin! Ah! Oh non! On doit l'aider! Marfel, transforme-toi en bateau de course pour qu'on puisse vite aller l'aider! Marfel! À la rescousse! Youhou! Marfel, coincé? Tu es coincé dans les algues! Je vais t'aider, Marfel. Oh! Tu vas bien? Je vais bien, mais je n'ai pas vu où le requin est allé. Je suppose qu'il est reparti. Marfel, tu dois te retransformer en toi-même pour te libérer. Ne t'inquiète pas, tu seras en sécurité, je te le promets. Nous sommes avec toi et ce stupide requin n'est plus là. Allons jouer. Et si on faisait la course pour regagner la plage? C'est parti! Le requin est de nouveau là! Marfel! Attends, je reconnais ce ricanement. Je pense qu'Orfel fait juste semblant d'être un requin effrayant. Il nous fait une farce. Ce n'est pas très gentil. Non, tu as raison. On devrait peut-être montrer à Orfel ce que sa farce nous a fait ressentir. Marfel, s'il te plaît, transforme-toi en un plus gros requin qu'Orfel. Marfel! On ne veut pas être méchant, Marfel. Nage simplement autour d'Orfel. Je voulais te montrer à mon tour ce que l'on ressent. Orfel, désolé. Je suis sûre que tu ne voulais effrayer personne. Orfel veut jouer. Pourquoi ne pas jouer à un jeu tous ensemble? Ouais. On pourrait jouer à cache-cache ou au polo dauphin. Marfel et Orfel pourraient se transformer en dauphin et on pourrait les chevaucher. Marfel et Orfel. Ce n'est que moi. Ce n'est pas un requin. C'est papa qui porte son chapeau aileron de requin. Oh, papa. Hé, hey, que diriez-vous d'une course entre papa et les dauphins? Ouais. Chaque jour est un jour magique avec un animal magique. Ah, ce sérum de croissance des cheveux me donnera une magnifique chevelure, Marquis. Oh! Ah! Oh! Qu'est-ce qui se passe? Oh! Daddy? Daddy poilu! Hein? Oh! Ce truc ne marche pas! Oh là là! Bonjour à tous! Ah! Un ours! Hé, hey, vous! Arrêtez-vous! Oh, un monstre poilu! Pas dans ma ville! Oh, ce n'est pas un monstre! C'est d'un... Recule, Mila! Cette chose a l'air dangereuse! Ah, cours! Ah. Stop! Tu ne m'échapperas pas! Bon, attrapons ce pulvérisateur de cheveux, puis trouvons Daddy pour le ramener à la normale au plus vite! Vite, par ici! Je ne comprends pas pourquoi ça n'a pas marché, Monsieur Vanderbus. J'en ai vaporisé sur toute ma tête. Mais regardez, je n'ai toujours pas de cheveux. Morphel, je sais comment on peut aider Daddy. Transforme-toi en singe. Faufile-toi là-bas et prends le pulvérisateur. Non, vraiment, je ne comprends pas. Beau travail, Morphel. Pas encore! Hein? Ah! Ça y est, je te tiens! Oh là là!
Mila, je suis coincée à l'extérieur du centre des animaux magiques. S'il te plaît, viens me sauver. Nous sommes en route. Morphle, transforme-toi en kangourou. C'est l'heure de rebondir. Oui. Ne bouge plus. Attendez, s'il vous plaît. Ah. Oh non, non, non. Je t'ai eu. Non. Le monstre est trop dangereux. Rapproche ta camionnette. Morphle, transforme-toi en grue. Morphle. Bien joué, Morphle. Rapproche-moi de Daddy. Encore un peu. Voilà. Non, arrêtez-vous. Laissez mon Daddy partir. Ce n'est pas ton Daddy, c'est un monstre poilu. Ah oui? Oh, merci, Mila et Morphle. Hein? Je ne comprends pas. Il y avait un monstre poilu là il y a une seconde. Ne vous embêtez pas avec ce truc. Ça ne marche pas du tout. Vous voyez? Chaque jour est un jour magique avec un animal magique. Ces fleurs sont superbes, Mila. Je pense qu'il faut un peu plus de terre autour des jaunes. Morphle veut aider? Morphle, Waouh! Merci pour ton aide, Morphle. On dirait que les fleurs ont besoin d'eau maintenant. Hein? Oh non, Morphle, tu t'en mets partout. Et tu vas tout salir. Morphle adore la boue. Tu es un Morphle boueux. Trop boueux. Allez, Morphle, rendons cette journée magique. Et prenons un bain. Ce bain semble si chaud et agréable. Et regarde, je le remplis de mousse. Morphle, va au bain. Allez, Morphle, c'est l'heure du bain. Morphle, va au bain. Tiens bon, Morphle. Peut-être qu'il devrait se transformer en boule. Mais il rebondirait. Oh, oui, je sais. Morphle, transforme-toi en pingouin pour que tu puisses plonger dans la piscine. Morphle, Je te rattrape, Morphle. Oh, Morphle glisse. Waouh, un pingouin qui glisse. Salut, Morphle, je viens te chercher. Il faut que tu t'arrêtes. Tu mets de la boue partout. Ouais, de la glace. Oh, fais attention, Morphle. Maintenant, je suis tout mouillé. Burk. De la boue. Je n'aime pas du tout la boue. Rentre chez toi et nettoie toute cette boue. Je suis désolée, Monsieur Vent-Debout et Barky. Ce sera fait. Ok, Morphle, éponge spongieuse, va te mettre dans le bain pour nettoyer tout ça. Eh bien, on a enfin réussi à mettre notre Morphle boueux au bain. Je sais. Maintenant, tu es tout propre, Morphle, et tu peux sortir du bain. L'heure du bain de Morphle, Morphle reste. Chaque jour est un jour magique avec un animal magique. Écoute, Mila, tu es malade. Tu restes à la maison et tu te reposes. Mila malade? Oui, Morphle. Je vais devoir aller chercher des médicaments en ville, alors j'aimerais que tu veilles sur Mila pendant mon absence. D'accord. Oh, mais je me sens très bien, moi. Descends, mon chien. Redescends. Je me demande ce qui se passe. Mais Tati a dit... Allez, Morphle, rendons cette journée médicale. D'accord.
Comment Barky est-il monté là-haut? Il poursuivait un chat. Pouvez-vous l'aider à descendre, Mila et Morphle? Bien sûr. Transforme-toi en transforme. Transforme, transforme, transforme. Je pense qu'elle veut dire transforme. Oui. Ah. Transforme-toi en... Chou. En trampoline. Ok. Pas du tout, je voulais dire en ptérodactyle. Mon gâteau, mon beau gâteau. Je vais devoir en faire un autre. Ne vous inquiétez pas, monsieur Vanderbus. Nous allons ramener Barky. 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 Le voilà. Oh, une voiture. Il est temps de te transformer. Transforme-toi en... d'avoir sauvé Barky, Mila et Morphle. Rentrons à la maison, ma petite boule de poils. Allez, Morphle, allons voir qui a besoin d'aide. Ah. Transforme-toi en... Je crois que tu as eu ton lot d'aventures pour aujourd'hui, Mila. Tu as besoin de dormir. Aïe. Chaque jour est un jour basique avec Daddy Ball Basique. Vous vous êtes bien amusés à la foire, Mila et Morphle? Oui! Et j'ai vraiment hâte de jouer au goûter avec la nouvelle poupée qu'on a gagnée. Morphle pense que le bébé ne veut pas de thé. Allez, Morphle, rendons ces jours magiques! Animi, tu peux donner vie à notre poupée? Comme ça, elle pourra vraiment participer. Bonjour, Marie la bâtisseuse. Bonjour. J'ai besoin d'un animal magique pour m'aider à déplacer des briques très lourdes. Quelqu'un peut m'aider? Animi pourrait leur donner vie et ils pourraient se déplacer tout seuls. Ce serait génial. Nous revenons bientôt, Mila et Morphle. Bye bye. Oh, non, bébé géant. Les friandises pour animaux magiques ne sont pas de la nourriture pour bébés. Wow. Je ne pense pas qu'amener le bébé à la vie était une si bonne idée. Emmenons-le voir à Nimi pour qu'il le transforme à nouveau en poupée. Oh non! Bébé, arrête! Tu vas blesser Monsieur Vanderbus et Barky! Morphle, transforme-toi en cerf-volant pour faire descendre le bébé de la voiture. Oh non! Arrête, bébé géant! Ce n'est pas de la vraie glace! Oh non! Mon camion! Désolée, Géraldo. On t'aidera à le réparer plus tard. Morphle, transforme-toi en camion à benne pour attraper le bébé. Morphle, mort. J'ai une bonne idée. Berçons le bébé pour qu'il s'endorme. Brille, brille, petite étoile, dans la nuit qui se dévoile.
qu'a-t-il à faire, Morphel? Animi, s'il te plaît, peux-tu rendre à notre poupée sa forme normale? Morphel pense que bébé est réveillé. Oh, s'il te plaît, fais vite, Animi. Mila, qu'est-ce qui se passe? Désolée, papa. La prochaine fois, on pourra jouer au goûter sans donner vie aux jouets. Chaque jour est un jour magique avec un animal magique. Reculez! Qu'est-ce que c'est, officier Freeze? C'est un laser qui échange les corps. Je dois le mettre en sécurité avant qu'il ne sème le chaos dans ma ville. Oups! Je suis désolée, April. Oh! J'ai une moustache! Oh! Ils ont échangé leur corps! Oh! C'est April! Salut, Morphle! Et voici l'officier Freeze! Eh! Bonjour, Morphle! Qu'est-ce que... Quoi? Posez-moi! Je veux toute la glace! Officier Freeze! Aidez-moi! Désolée, je suis April! Vite, Mila, échange-nous! La batterie est vide! Je dois la recharger pour que je puisse vous échanger! Que personne ne s'inquiète! Je m'en occupe! Posez ce camion de glace immédiatement! Les petites filles ne peuvent pas nous dire ce qu'on doit faire! Pas dans ma ville! Ne soyez pas vilain! Vilain bandit! Calme-toi, Freeze! Vite, Morphle! Transforme-toi en camion, Ben! Allez, rattrapons les glaces, Morphle! En avant! Attends, en arrière! Un peu à droite! Un peu plus à gauche! Oui! Repose la camionnette! Allons chercher la glace! Ouais! Stop! Vite, Morphle! Transforme-toi en super-héros! Rattrapons-le! On arrive, Géraldo! Plus vite, Morphle! On y est presque! Merci, Mila et Morphle! C'est volé toute la glace. Pas dans ma ville. Attrapons-les. Attendez, je ne peux pas atteindre les pédales. Je ne sais pas conduire. On va les arrêter. Morphle, transforme-toi en dragon. Morphle, morphle. Grimpez. Arrête-les, Morphle. Il est rechargé. Je suis à nouveau moi. Voilà qui est mieux. Et vous trois, direction la prison. Hey, merci de m'avoir sauvé, moi et aussi mes glaces. Avec plaisir. Chaque jour est un jour magique avec un animal magique. Cette étoile qui traverse le ciel à toute vitesse. C'est une étoile filante. Jette un œil. Oh, waouh! Savais-tu que lorsque tu vois une étoile filante, tu dois faire un vœu? Les étoiles filantes réalisent les vœux? Oui! Orphel veut une étoile qui fait des vœux. Trouvons un endroit plus haut d'où nous pourrons mieux voir l'étoile filante, comme le sommet d'une montagne. Morphle, transforme-toi en super costume. Morphle, plus rapide. Morphle veut l'étoile. Oh!
jetpack sur le super costume. Cette gelée gluante partout en ville. Non, ne leur dis pas le plan, imbécile. On doit les arrêter. Morphel, transforme-toi en... Pas dans ma ville, Mila et Morphel. Qu'est-ce que tu penses faire? On doit attraper les bandits. Vous devez surtout nettoyer tout ce gluant désordre que vous avez mis. Mais nous... Maintenant. Allez, nettoyons ça vite. Maintenant, empêchons ces bandits de rendre la ville gluante. Oh oh! Gluant! Ils sont là! Oh, regarde! Ils vont rendre l'agent de police Freeze gluant! Oh oh! Morphel, vaporise leur bave avec ta trompe! Vous continuez de rendre la ville gluante? Nettoyez tout ça! Mais nous... Maintenant! Ok, officier Freeze. Oui! Encore nettoyé! Besoin de quelque chose qui peut atteindre la bave en hauteur. Morphel, transforme-toi en camion de pompiers. Morphel, mort, mort. Oui, on l'a fait, Morphel. Mais maintenant, on doit attraper ces bandits. Allons-y. Ils sont là. Vite, Morphel, asperge-les avec de l'eau. Tu peux le faire, Morphel. Non. Donc, c'était les bandits qui mettaient tout ce bazar depuis le début. Ben oui, c'est ce que j'essayais de vous dire. Désolé, Mila et Morphel. J'ai tiré des conclusions hâtives. Et merci pour le nettoyage de la ville. Maintenant, je dois nettoyer les rues des méchants. C'est pas grave. Au moins, on a attrapé les bandits gluants. Chaque jour est un jour magique avec un animal magique. Regarde, Morphel, comme ça.
Ne t'inquiète pas, Murphle, tu vas prendre le coup de main, mais tu ne seras jamais aussi bon que ce petit gars. Voici Boba, notre nouvel animal magique. Boba adore faire des bulles. Il a tendance à buller de joie à cause de ça. Oh, oh, tu vois? Ça a l'air amusant. Boba, c'est assez haut, là. Je ne peux pas sortir. Morphle, transforme-toi en quelque chose de grand. Hein? Ah, le camion à bain. Wow! Maintenant, Morphle, sauve Mila. Mila? Oh, oh. Qu'est-ce que... Ah, à l'aide! Aidez-moi! Morphle, au secours! Oh non! Il y a une voiture qui tombe du ciel! Te voilà, Boba. Écoute, tu ne peux pas juste faire des bulles magiques partout. Ça cause beaucoup de problèmes. Papa! Morphle, tu peux éclater ma bulle? Oh! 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 Ouf! Merci, Morphle. Dans la bulle, de savoir si j'allais revoir ma voiture. Eh bien, Boba, la prochaine fois que tu fais des bulles, ne le prends pas si littéralement.